Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Sa bogi tale tu ni Vakaraubuka nikua, totolo sara na toso ni gauna. Na bogi toka ni veiyanuyanu vei kedaru, bogi toka ni nodaru na baci veiqase, kevaka daru baci vaqaqara toka ena vuku ni soso yaqona. Ia, kidavaki kemuni kece tiko yani na iwakula vakarautaki ni nodaru sere vou. Raica ni dua tani toka na irairai ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. E dua na gauna lekaleka mai qo ka na qai vakamacala tiko ga vakai koya na noda vulagi ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakavinavinaka vakalevu vei Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qo, ka. Rogoca. Rogoca na sere vovou kei na kedra italanoa. Sarava tale ga na kena iyaloyalo se na video clip ena Viti FM Facebook page. Namaka mai ni sivi na 8 ena 15 na miniti ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Isa, ni sa nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka daru veiqaravi Samu Digitaki. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Na veivanua kece sara ni sarasara toka mai kina, dau lesu voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Au na vakabula tiko vei kemuni kece sara na luve i Viti, au ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vakacagau tiko qori na qaravi itavi ni tiko na draki, vakatale kina gauna. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena dua tale na iyau kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni dau vata voli mai na veikorokoro ena colo, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Kidavaki kemuni kece tale tiko ga na wekada au ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ena veivanua kece sara au ni sema voli mai kina, sarasara tiko mai kina. Vei Sera na Waqa, ni bula vinaka. Sere me qai voti ga vei au ga qo kei Laisawati, vakatale kina o Anare kei Pei. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, so beka sega tiko ni kila se na rawa vakacava mo na winitaka e dua na ka iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Na live video sara ga o ni sarava tiko mai na veibogi kece sara mai na Moniti me laki yacova mai na bogi nikua. Na live video sara ga qo ka heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Ia vei kemuni kece sara wekada, kevaka na mani gunu yaqona tiko mai na loma ni dua taucoko na siga se na loma ni dua taucoko na macawa, qoka na ka ni gunu vinaka sara, dau sava vinaka sara kina na tilotilo qoka. Na Bounty Premium Rum, e. Vakabula tiko yani vei John Evo Colovina mai Sabeto, Nadi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale tiko ga na wekada kau ni sema tiko mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, ena veivanua kece sara ni sarasara tiko mai kina. Dadabe tiko beka se o sema tiko mai vale ni cakacaka, na vanua ga ni vakarorogo toka mai kina. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko mai na Viti FM, iyau kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. E ni na rai mai qori, raica ni dua tani toka na ilakolako ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu vua na wekada da mai noda vulagi tiko ena bogi vinaka edaidai ena vuku ni nona solia na nona gauna, ka vakatale kina na nona tu na veika osooso kina ena bogi vinaka nikua. Eda vakavinavinaka vakalevu ni lomasoli o turaga Tovata me gole mai, me mai noda vulagi dokai toka ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Turaga qo ka vakabauta ni vuqa vei keda ni sa qai raici koya toka mai qori. So beka vei kemuni na raica ni vo toka vei iko na kena irairai. Turaga qo ka sa veicakakitaki koya sara toka ga na buturara ni vakamarautaki ena lagasere. Daumaka meda na rogoca sara ga mai vua na turaga qo ka na kena ivakamacala. Me na vakamacala tiko mada vakalekaleka. Ni bula vinaka turaga Tovata. Malo Tovata. Na ka yacaqu ga o Chris Ratusai. Au cavutu mai na loma ni koro na Codriudriu. Tikina o Wailevu, na loma ni yasana o Cakaudrove. Sa dina. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani, turaga To, rawa ni vakamacalataka mada se sa bau balavu vinaka toka na nomuni ladeva toka na buturara ni vakamarautaki na lagasere? Sa via lima na vula na noqu katokatoni tiko mai vei Andrew Saranuku i Prosira. Oi. Io. Ke bale lima na vula na nomu katokatoni tiko mai, sa bau via oti qo ka vica na sere o ni sa katona rawa? E walu. Walu na sere? Io. Walu na sere sa mai katona rawa na turaga na Tovata. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani. Ia na nomuni matasere o kemuni duadua sara ga o ni lagasere tiko kina? Io, katokatoni duadua tiko ga, au volau ni katokatoni vei Prosira Music. Sa ni jini kina o Andrew Saranuku. Kemuni duadua ga ni lagasere tiko se bera ni Io, au vakacuru domo duadua sara tu ga, au tu i Tovata. Oi. Sa dina vei kemuni kece sara na veiwekani. Ia vakacava ni qoka dua na nomuni sere sa qai raica ni release toka mai qoka na yaca ni nodaru sere vou toka na bogi vinaka nikua. Bota ni vuqa vei keda ni na raica ni volai toka qori cake na yaca ni nodaru sere vou, Noqu Ulumatua. E daumaka meda na rogoca sara ga mai vei turaga Tovata na italanoa ni sere. Talanoata mada vakalekaleka na italanoa ni sere qoka, Noqu Ulumatua. Na vakalevu to na sere qo e volai ga na bogi vakadua na tiki ni kateni, mani nanumi me mai katoi na mataka lailai nikua. Vinaka na sere qo. Baleta dua na sere ni, na sere baleta e dua na cauravou ni Vanuabalavu mai Sawana. E dodomo vata kei, dodomo sara i Bua. Vata vei na marama na watina o Yadi, cei mada qo sa Steri Yadi. Oi. Io. Oti ya rau mani mai tiko vata. Dua nodrau ulumatua, oti e dua na yabaki, mani tiko na yavavala loma ni nodrau vuvale. Io. Mani sa mani nanuma o yalewa me sa kauta na gone. Sa dina. Io, sa biu tu mai o tagane, rau sa veikau vaveitinani. Mai tu ena o tagane oti e yabaki 4 na nona tiko. Mani gole sara i Vanua Levu. Oi. Lesu mai Vanua Levu, mai dabe tiko, sa vakasamataka tiko se cava sa ituvatuva. Mani nanuma sara me nona qai lesu mai Vanua Levu, sa lako mai vua na itukutuku ni o luvena, o gane yalewa sa mai tukutuku vua ni na luvedrau. Io. Nodrau ulumatua e sa veisautaki na yacana. Sa dina. Vua na yaca koya a soli vua na gauna e sucu kina. Oi. Io. A veisautaki na yacana. Mani tara sara vakalevu na cauravou qo na ni sa mai tukuni vua na itukutuku. A qai mai toka ga o koya, keirau mani mai sota, mani mai kerea sara o koya me mai katoi na sere. Ni o na loma ni nona tiko ya, rau mani sota sara vata kei dua na yalewa, gone yalewa ni Bua. Oi. Io, yalewa e cavutu mai loma ni koro na Waido. Kila ni bogi tale ga qo ratou na sarasara tiko mai. Sa dina. Mai dua tale kina nodrau gone. Oi. Nodrau cauravou. Sa qai mai sa tiko luvedrau lailai qo, sa qai dau vakaseyavutaka tu na rarawa ni sa sucu tale o karua ni gone. Sa dina. Io. E vakatoka sara na italanoa ni sere, Tovata. Oi, totoka vakaoti na italanoa ni sere vei kemuni kece sara veiwekani. Turaga To, na ko ni vakamacalataka tiko na sere qo ka volai ga na bogi? E volai ga na bogi, vakadua na tiki ni kateni, mani nanumi me mai katoni mataka lailai nikua vei Andrew Saranuku i Pressure Music. Sa dina. Vuqa vei keda da vola sere tu, toro na gauna, na kena vola e dua na sere, turaga Tovata. Na sere qo ka vola ga na bogi, mai katoni tale na siga ga nikua. Ena vola ni katokatoni ni Andrew Saranuku. Vei kemuni kece sara na veiwekani, turaga To, so beka na veika o sotava, so na dredre o sotava ena gauna ko lagasere tekivu oti mai kina nomu katokatoni, na nomu lagasere duadua voli tiko? So na dredre tu e to sa vakabauta ga, toso ga na vakabauta. Sa dina. Io. Toso ga na vakabauta, e? Vei kemuni kece sara wekada. So na dredre beka o sotava tu na vakabibi na vuku ni katokatoni, e? Na vuku ni kena katoni na vatavata ni YouTube. Eda vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara veiwekani ena nona tiko turaga Tovata ena siga vinaka nikua. E daumaka meda na rogoca sara mada na italanoa ni sere mai vei turaga Tovata Chris Ratusai. Ena yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Noqu Ulumatua. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Noqu Ulumatua. E vei kemuni kece sara na wekada ni vakarorogo tu mai na bogi vinaka nikua, na nodaru sere vou mai vei turaga tovata Chris Ratusai, ena yaca ni sere Noqu Ulumatua. Turaga to, dua tale mada na nomu vakasala vei ira na wekada, ra dau vinakata tu me ra butuka na buturara ni vakamarautaki ena lagasere, so beka ra sotava tu na dredre ena vuku ni veika me baleta na kena katoni se na kena volai e dua na taloni sere. Dua mada na nomuni vakasala. Na vakalevu, vei keda na dau vola sere, veiyasai Viti, kila ni vakarorogo tu mai na gauna oqo. Ni kua ni yalolailai na toso. Ka ga qori ni tukuna i tovata. Ka ga sa tu, toso ga na vakabauta. Dina sara. E vei kemuni kece sara na veiwekani, turaga tovata Chris Ratusai, o koya duadua e lagata tiko na veisere kece sara ko e katoni tiko, sega tale ni dua rau lewena vata tiko na matasere. O koya duadua sara ga e katokatoni voli tiko. Qo ka sa ikavica ni nomuni sere, turaga to? Noqu Ulumatua qo sa kena ikaciwa. Sa ikaciwa ni nona sere me katona tiko qo ka turaga tovata. Ko na noda sere vou tiko na bogi vinaka nikua, Noqu Ulumatua. Dua na nomu vakanuinui vinaka vei ira na wekada era sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua. Na vakalevu vakanuinui vinaka tu vei iratou taucoko na vuvale mai vale, vakabibi vei Jola mai Vulava kei na nona vuvale. Vakabibi ga vei tavalequ o Josefa Ratuba, tamai Miri vata kei tinai Miri, au kila ni gauna qo rau sarasara sara tiko mai na toka waqa mai Lautoka. Kena levu. Sa dina. Vinaka sara vakalevu vei kemuni kece sara na wekada, Chris Ratusai, ena yaca ni sere Noqu Ulumatua, ni qai waraka toka na cauravou turaga Tovata qoka. Ena vica na gauna mai muri qoka sa tu vakarau toka na binibini sere ena vakarau katokatoni kina. Turaga To, kevaka tale ga o ni dau vola sere tale ga, e? Io. Io. Kemuni kece sara dau vinakata me volai dua na italanoa ni kemu sere, sere cava ga, sere ni somate, se sere ni siga ni sucu, sere ni vude, turaga To qo kena dau sara ena dau ni vola sere. Vei kemuni kece sara veiwekani, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, dua na ka teni, dua na iloloma ena soli tiko ena veibogi kece sara, vei kemuni kece sara na vakaitavi tiko mai ka dau soli tiko na veibogi ni Lotulevu. Dua na iloloma vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Lomatarotaro tiko na ka ga mo cakava, na live video sara ga ni sarava tiko. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro ni oti ga na biu tiko ena taro, sauma mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina. Vakabula tiko yani vei Wise Kativirata, ro, bula vinaka. Mami Buna, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Alfan, bula vinaka mai Melbourne, kei Onsa Turaga Ulu. Sere mai qai voti ga vei iratou mai na Lot 3 Caubati, vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki, kei nomuni vulagi dokai ena bogi vinaka nikua, ena noda sere vou Chris Ratusai. Me yacova tale na gauna ka tarava. Namaka mai na nodaru sere vou ena bogi vata tale qoka ni Moniti, ni sivi na 8 na 15 na miniti.